Flynyddoedd yn ôl... O, lia pari. Flynyddoedd yn ôl mewn gwlad o'r enw Cymru. Mewn ardal o'r enw Cantre'r Gwaelod. O, hei, daliwch eich dŵr. Yn lle mae'r Cantre'r Gwaelod. Ydy Cantre'r Gwaelod yn y de? De. Nac ydy. Tydy Cantre'r Gwaelod ddim yn y de. Mae o yn y gorllewin. Iha! I mor bell a hynna. Pwy sydd yn byw yng Cantre'r Gwaelod? Wel, heddiw, dim ond penfras, macrall, a Draenog y Môr. A phethau eraill sydd yn drewi. Mae Cantre'r Gwaelod dan y dŵr. O pam? Blynyddoedd yn ôl, prif ddinas Cantre'r Gwaelod oedd Caerwyddno. A brenin Cantre'r Gwaelod oedd Gwyddno Garanhir. Helo there! O amgylch. Gaio. O amgylch Cantre'r Gwaelod, roedd wal fawr mwyn stopio'r môr rhag dod i mewn. Flood the land. Yn y wal, roedd giatiau. Ac roedd rhaid cael giatiau pan oedd y môr yn dod i mewn. Roedd rhywun yn canu cloch i rybuddio pawb bod y môr yn dod i mewn. Un noson, roedd y brenin am gael parti. Am bod ei ferch yn priodi. Felly, ddaru'r brenin ofyn i ddyn o'r enw Seithenyn edrych ar ôl y gatiau. Iawn, meddai Seithenyn. Ore, meddai'r brenin. O na, meddai pawb arall. Achos roedd Seithenyn yn hoff iawn o yfed llaeth mwnci. O, ydy Seithenyn yn hoffi donuts? Nac ydy. Tydy Seithenyn ddim yn hoffi donuts. Ydy Seithenyn yn hoffi lettuce? Nac ydy. Tydy Seithenyn ddim yn hoffi lettuce. O, be mae Seithenyn yn hoffi? Wel, mae Seithenyn yn hoffi brandy, seidar, port, vodka, whisky, gwyn. Hush. Roedd Seithenyn yn lush. Daeth storm fawr. O na! Meddai pawb. Meddai Seithenyn. Doedd o heb weld y sionau mawr ar y môr. Doedd neb wedi canu'r gloch. Mae gynnon ni adluniad o hyn. Reconstructions. Do, fe ddaeth y môr i mewn. A fe rhaid i'r brenin nofio a chwilio am rywle arall i ddiw. A maen nhw'n dweud, os ewch chi i ardal Aberdyfi neu Borth, mi fedrwch chi glywed clychau Cantre'r Gwaelod yn canu ar noson dawel. Diolch, Eilir, diddorol.